Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagari Kecamatan Simpang Tongah, ari banjir, pagi 7.30 tadi masuak dalam rumah kodai. Alhamdulillah, kami laporan banjir Nagari Mudiak Simpang Tongah. Saya Esting Beko, samalam kini kek mana kami karanakan Nagari Tolang Mangua, Nagari Simpang Tongah, Nagari Mudiak, Tolang sampai Simpang Tongah, sampai kek Teluk Kambiang, Nagari banjir, alun susuk aia lai sanak. Ai kami tetap layaran kek Nagari Simpang Tongah masuak dalam rumah. Itu saya nagari kek Kampuang Uda ko banjir, nagari kek Jambatan Simpang Tongah, nagari Jambatan Simpang Tongah, Nagari Mudiak, Tolang sampai Simpang Tongah, kami marasiakan panjang meter di dalam aia, aia tu dalam sampai arah ujuang, aia dalam saruak mbah tinggi aia. Alhamdulillah, saya bantu sarakat siko masuak ka YouTube, aia banjir sarakat kampuang kita kek mana, nagari tetap banjir siang kini ko, Nagari Simpang Tongah. Alhamdulillah, kami laporan nagari ka atas, kami undangan nagari elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih banyak basama YouTube Abang Jodi, jangan lupa kami mainkan Kampuang Simpang Tongah langsung. Satu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aia dalam, aia balimpah, tambah naiak aia sanak. Tambah naiak aia sanak. Alhamdulillah, jadi banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, Om. Aia dalam. Sampai lai nak masuak rumah aia, Om. Oh, iyo. Alah, masuak aia ka dalam. Simpang Tongah. Aia Simpang Tongah dalam. Nagari. Aia bajalan. Itu saya laporan. Nagari Mudiak. Nagari Mudiak, Jambatan Simpang Tongah. Ko ibu manyapik, sia namo, Bu? Kuat tu apa? Tuak, mantap tuak. Iko lah, itu ndak langsung tu, tuak. Merekam. Oh, viral tengok tidak? Eh, ndak, tuak. Viral, Pak. Lagi lah, tuak. Alhamdulillah, makasihan. Dapek parang ah. Mantap, men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.